Dai ni Karai Kasang gaw anhte shi hpan da ai amu hpe bai nhtang yu nna, nachying kaja nga ai, ngu tsun lu ai zawn, dai ni ndai mungga hpe madat hkam la nga ai anhte ni yawng mung, anhte galaw lai wa sai lam ni hpe nhtang myit yu yang, mai kaja nga ai, tsun lu ai ni tai hkra, ningja hpring ai wenyi myit jasat hte anhte hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, chyeju hpring ai manap hta, mai kaja nga ai ngu tsun lu hkra asak hkrung ga, ngu ai mungga hte anhte n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa ni, mai kaja nga ai ngu tsun lu hkra asak hkrung ga, ngu ai gaw, anhte a asak hkrung lam hpe nhtang myit yu ai shaloi, tinang hpe myit n-gun lu shangun ai, myit shadik ya lu ai, myit pyaw lam jaw ya lu ai mahtai hpe hkam la lu shangun ai lam a lachyum rai nga ai. Mai kaja nga ai ngu tsun lu ai lam gaw, anhte a mahtai hpe anhte hkap la lu ai lam hte ading tawk mahkri shawn nga ai. Chyum laika hta, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 1 daw kaji 31 hta, Karai Kasang gaw ning ngu tsun ai hpe anhte mu lu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu yu nna, yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Karai Kasang gaw shi a hpan da ai lam ni hpe bai nhtang yu ai shaloi, grai myit dik ai hpe mu lu ai. Hpa majaw nga yang, shi hpan da ai lam ni gaw, mai kaja apru akyu pru nga ai lam a majaw re. Karai Kasang gaw nachying kaja nga ai ngu tsun lu ai lam gaw, shi galaw ai amu yawng hpe bai nhtang yu ai nna tsun ai lam rai nga ai. Pagawn para, hkrum mara majoi mi tsun ai lam gaw n rai nga ai hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a matu ga san gaw, dai ni anhte a prat anhte galaw ai amu hpe myit dik mai kaja dum nga sai kun? Anhte a kashu kasha ni hpe shangai shaprat ai hpe mai kaja nga ai ngu tsun lu ai kanu kawa ni rai nga ai kun? Nang galaw nga ai amu hpe mai kaja nga ai ngu tsun lu nga sai kun? Anhte a asak hkrung lam galaw lai wa sai amu ni hpe bai nhtang yu nna, mai kaja nga ai ngu n tsun lu ai rai yang, lama mi gaw shai nga ai hpe anhte hpe htawng madun nga ai lam re. Karai Kasang gaw Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 31 hta nachying kaja nga ai ngu tsun ting, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 daw kaji 6 hta, Yehowa gaw shinggyim masha ni e ga ntsa e hpan tawn da ai hpe myit malai lu nna, shi a karaw lawang e yawn nga ai, ngu tsun ai hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw shi hpan da ai amu hpe bai myit malai lu ai lam hpe mung anhte mu lu ga ai hku re. Dai re ai majaw, kalang lang anhte gaw, anhte ra ai, anhte mu mayu ai prat mahtai, anhte bai nhtang yu ai shaloi, anhte byin mayu ai mahtai ni n lu ai shaloi, myit n dik chye ga ai. Akyu n pru ai zawn nga nna anhte myit malai hkam sha chye ga ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, teng sha nga yang, mai kaja ai ngu ai mahtai gaw pru nga chyalu rai nga ai. Anhte n sharawng ai mahtai a majaw, anhte n hkap la lu ai lam sha rai nga ai law. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, mungkan ntsa, anhte gaw mai kaja dik htum ai, htum ai ngu ai lam hpa n nga ai, hpring tsup sai, pyaw dik sai, tsawra dik sai ngu ai n nga ai. Anhte a lam ni mahkra gaw, byin mai htum ai mahtai ni hpe jaw ya nga ai lam sha rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung byin mai ai mahtai kaja jaw ya nga ai. Dai lam hpe anhte hkawn hkrang hkap la lu na ahkyak madung rai nga ai. Anhte dinghku gawde wa ai mung, shi hte rai yang, mai kaja na re, shi gaw byin mai htum re, ngu nna hkam la nna gawde ai lam sha re, shi gaw hpring tsup dik htum sai, ngu nna lata nna gawde ai lam n rai nga ai. Dai hte maren sha, dai ni anhte lai di wa sai lam ni gaw sharai n mai sai. Rai ting, dai hta hpa sum mat ai lam n nga ai. Lam shagu hta shi hte shi prat hpe gaw gap ya ai, kanawng n-gun atsam marai ni hkrai rai nga ai. Sum mat ai ngu ai gaw, anhte n hkap la lu ai mahtai langai sha rai nga ai. Teng sha nga yang, sum mat ai ngu ai n nga ai. Lam shagu gaw anhte a matu prat hpe gaw gap ya ai, sharin la na lam ni hkrai sha rai nga ai. Dai ni na ten du hkra asak hkrung lu ai gaw, mai kaja ai lam rai nga ai. Dai majaw, lai sai ten hpe nhtang yu nna, lai sai ten na lam ni hpe bai nhtang myit yu nna, lekki n nga ai, lachyum n pru ai aten ni ngu tsun n mai nga ai. Hkrum katup wa ai mabyin masa ni gaw, shi aten hte shi ahkyak kaba htum ai mabyin hte aten ladaw rai mat wa nga sai. Lai sai aten na mahkrum mahtup ni hpe asak hkrung lu na lam a kanawng n-gun hku nna, lachyum htai la gaw gap la lu ai ni tai ra nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, hpaji munu ni gaw, lai sai aten hpe myit dum yang, chyeju dum ai hku myit dum u, ya lu ai aten hpe manu shadan nna asak hkrung u. Karai Kasang a ga sadi hta myit mada ai hte, du wa na aten hpe a la nga u, ngu nna, dai ni anhte hpe i n-gun atsam jaw da ai hku re. Tsawra ai nu wa ni e, mai kaja ai ngu tsun lu na matu gaw, anhte lata la ai lam mung jaw ra nga ga ai. Masha a asak hkrung lam gaw, tinang lata la ai lam hta hkawm sa gaw gap ai lam re. Grau htuk manu na re, grau mai byin na re, ngu ai masa hta npawt tawn let, anhte lata la let gaw gap hkawm sa nga ai hku re. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a yaw shada lam hta hkawm sa ai ngu ai hta, shi hkum shi nan dai wudang hkrun lam hpe myit hkawn ai hte lata la hkawm sa ai re. Shi a lata la ai lam gaw mai kaja akyu pru nga ai majaw, Yesu Hkristu a lata la ai lam gaw jaw teng nga sai. Mai byin htum rai sa na re ngu lata la tim, anhte a matu, grup yin a matu, mai kaja akyu n shabyin ai lam ni mung nga chye ga ai. Shaloi gaw, anhte gaw grau mai byin na zawn re ai lam ni hpe matut lata la let, anhte a asak hkrung lam hpe matut gaw gap sa ra wa nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte shi hpan da ai amu hpe bai nhtang yu nna, nachying kaja nga ai, ngu tsun lu ai zawn, dai ni ndai mungga hpe madat hkam la nga ai anhte ni yawng mung, anhte galaw lai wa sai lam ni hpe nhtang myit yu yang, mai kaja nga ai, tsun lu ai ni tai hkra, ningja hpring ai wenyi myit jasat hte anhte hkawm sa ra nga ga ai. Mai kaja nga sai ngu htai la let, grau mai kaja ai asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap ai ni tai nga ga, ngu ndai mungga hte n-gun jaw hpungdim ai. Ndai mungga hpe madat hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang tut bausin chyeju jaw ya nga u ga law.